Ирон адӕмы сфӕлдыстад ӕмӕ аивад алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг кӕй ссарынц, уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис. Нӕ республикӕйы ансамбльты ӕмӕ театрты гастрольты рӕстӕг залты къах бавӕрӕн нӕ вӕййы. Уӕдӕ ирондзинадимӕ баст кинонывтӕ дӕр цымыдисаг куы нӕ вӕййынц. Уӕвгӕ нӕм нӕ рагфыдӕлтӕй цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хӕзнатӕ баззадысты, уыдон мидисджын сты. Ӕхсызгон у, фӕстаг рӕстӕг нӕ адӕмы истори ӕмӕ культурӕмӕ се ргом фылдӕр адӕм кӕй раздӕхтой, уый. Уӕлдайдӕр та фӕсивӕд. А изӕр уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Уӕ изӕр хорз, эфиры изӕры рад. Нӕ программӕйы фыццаг хай уал уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, ирондзинад парахат кӕныныл чи архайы ӕмӕ ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ иннӕтӕн амонын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймагимӕ. Социалон хызӕгты фӕстаг рӕстӕг Гаппуаты Маринӕйы ном арӕх хъуысы. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ алцыдӕр фылдӕр ӕмӕ бӕстондӕр базонӕн ис. Маринӕйы фӕнды ног проект сӕххӕст кӕнын. Йӕ уӕдӕ йын йӕхицӕн ныхасы бар радтӕм. Дӕ изӕр хорз, Маринӕ. Ӕхсызгон мын у дӕу афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ мӕ комкоммӕ фенын. Уӕвгӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм ныры онг. Фӕлӕ дӕ проекты тыххӕй куы бакастӕн, уӕд ыл ӕз дӕр, ме мбӕлттӕ дӕр, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ ам та бары-нӕбары сывзӕры фарста, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди Дӕллаг Фиагдоны Фыййаджы былы ахӕм арт тыгъдад кӕй хонынц, ахӕм саразын? Ӕз мӕхӕдӕг схъомыл дӕн Фыййаджы был. Мӕ куы базыдтон дыууӕ азы размӕ скъола калмы хъарынц, уӕд хицауад, Мӕрдоны хицауадмӕ бадзырдтам, Мӕ афтӕ цӕмӕй йӕ ма фехалой. Фыццаджыдӕр мӕ уый фӕндыди. Ома фыццаджыдӕр дӕ фӕндыди скъола бахъахъхъӕнын? О, стӕй ууыл архайгӕ, архангӕ уыцы фӕнд фӕзынди. Фӕнд фӕзынди. Мӕ дӕхӕдӕг та скъолайы хорз ахуыр кодтай. Кӕд дӕм уымӕ гӕсгӕ фӕзынди сывӕллӕтты ахуыр кӕнын? Нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ, нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уым дӕр фӕахуыр кодтон иу аз. Ер куы байгом кӕнай дӕ проекты хӕст кӕнын куы райдайай, бар дын радтой, нӕ ӕххуысӕй дын зӕрдӕ бавӕрдтой, уӕд цӕмӕй хицӕн кӕндзӕн иннӕтӕй? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй сывӕллӕттӕ дзы фылдӕр уыдзӕн. Фылдӕр сывӕллӕттӕн арӕзт? Фылдӕр сывӕллӕттӕн. Хъӕуы цӕрджытӕн ӕви республикӕйы цӕрджытӕн? Республикӕйы цӕрджытӕн. Ӕмӕ та ам ногӕй бары-нӕбары ахъуыды кӕндзынӕ. Республикӕ стыр у, районтӕ бирӕ сты, ӕмӕ алкӕй бон къахӕй бауайын нӕу Фыййаджы былы скъоламӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм, куы нын рауайа хабар, уӕд, фӕлӕ машинӕ дӕр уыдзӕн, уӕд скӕндзыстӕм ахӕм трансфер, зӕгъгӕ. О. Йӕ афтӕ зӕгъыс, фылдӕр сывӕллӕттимӕ куыст цӕудзӕн. Уый куыд сфӕлдыстадон ӕрмадз ӕви ахуыргӕнӕн программӕ дӕр дзы уыдзӕни? Сфӕлдыстадон. Фылдӕр сфӕлдыстадон. Ӕмӕ зӕгъӕм, цытӕ уыдзӕн? Цавӕр хуызтӕ? Ерсӕй уылдӕр дӕр не рхъуыды кӕндзынӕн нывгӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ дӕр алыхуызӕн. Ома ирӕфтӕ куы абарӕм, уӕд ӕй схонӕн ис ныртӕккӕ нырыккон дуджы уой парахат хъуысы ныхас Монтессорийы методикӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Ома фадӕттӕ бирӕ ӕмӕ кӕй цы фӕнды, уый йӕхицӕн равзардзӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕндзӕни. Амонджытӕ та дын чи уыдзӕни, ахуыргӕнджытӕ? Дӕхӕдӕг ӕви На, мӕхӕдӕг нӕ. Рымбырд кӕндзыстӕм алыхуызон адӕм, чи цы зоны, чи цы зоны, чи цӕмӕй арӕхсы. Мӕ кӕстӕртӕн дӕр, махӕн дӕр амонгӕ кӕндзысты. Ӕмӕ дӕхи та куыд фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕрыгӕттӕ уой ӕви хистӕр кары адӕм? Хистӕр, алчи дӕр. Уым нӕ уыдзӕн ахӕм. Ома сӕ куыд ӕвзардзынӕ, уӕд та дӕ афтӕ фӕрсон. Йе зӕгъӕм, ис дӕсны хӕринаггӕнӕг, фӕлӕ у фӕлтӕрджын, иннӕ та хӕрзад хӕринаг кӕны, фӕлӕ нырма ныр райдыдта кусын. Уый дӕр акусдзӕн, иу бон уый акусдзӕн, иннӕ бон иннӕ. Дӕ проект афӕдзы дӕргъы ӕххӕст афӕдз кусдзӕн ӕви куыддӕр сезонмӕ гӕсгӕ? Ӕххӕст, ӕххӕст. Ӕнӕхъӕн афӕдз. Ома афӕдзы цы фӕнды афон дӕр ныццӕуӕн уыдзӕн ӕмӕ ахуыр кӕнын. О, Хорз. Ер цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй иу гыццыл ӕрфарстмӕ бакӕсӕм. Ме мкусӕг горӕты уынгтыл ӕрзылди ӕмӕ бафарста иу дзаумайы тыххӕй. Ирон адӕм кӕмӕй пайда кодтой хӕдзары куыстыты, ӕфсинтӕ, уымӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ фарста, уый дӕр дын бамбарын кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ дӕумӕ уыдзӕн рагон дзаумӕттӕ, амондзынӕ сын, цавӕр дзаума цӕмӕн хъуыди ӕмӕ цы пайда у, нӕ ныртӕккӕ дзы пайда кӕнӕм ӕви нӕ. Дӕумӕ цымыдисаг кӕсы, Ктра, адӕм зонынц ирон адӕмы хӕдзары дзаумӕттӕ ӕви нӕ? Бакӕсӕм? Табуафси. Пирӕн, зӕгъгӕ, искуы фехъуыстай? Нӕ. Цӕуылнӕ? Пирӕн цӕмӕн Мӕ цӕмӕн хъуыди? Цӕмӕй къуымбил снывыл кӕнай, дӕхцы рауайа ӕмӕ дзы дарддӕр исты аразай. Пирынц. Мӕ пирӕн цы, уый дӕр нӕ зоныс? Нӕ. Пирӕн нӕ фехъуыстон. Пирон куыд нӕ зонын? Мӕ цӕмӕн хъуыди? Къуымбил пирӕн. Бузныг. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй пирӕн цы у, зонынц фылдӕр хистӕр кары адӕм. Фӕлӕ раззагӕй мӕн дӕр фӕндид бирӕ дзаумӕтты нӕмттӕ дӕр базонын, цы хуызӕн сты, куыд сӕ пайда кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ды уыцы дзаумӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕндзынӕ? Ӕз сӕ кӕнын ӕмбырд зӕронд адӕм кӕм и, уыцы хӕдзӕртты бирӕ цыдӕртӕ вӕййы. Уый уӕхи хъӕуы? Нӕхи нӕ, нӕхи хъӕу дӕр нӕ. Фӕсидтӕ се ппӕтмӕ дӕр. Мӕ зонгӕтӕ, иу дӕр уже зонынц, ӕмбырд сӕ кӕнын, уый ӕмӕ мын балӕвар кӕнынц бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр дӕ бон у фӕсидын, телевизормӕ кӕсджытӕй нӕм чи кӕсы, уыдонмӕ ӕмӕ ракурын. Уӕд та ма искӕмӕ цыдӕр дзаума ис. Табӕфси. Ер мах хъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, хӕринаг, хӕринаг куы кӕнӕм, уӕд уым уыдзӕн зӕронд пец. Ирон пец, О, ирон пец. Ма йол цытӕ хъӕудзӕн. Ӕппӕт мигӕнӕнтӕ, нӕ? Ӕмӕ пец уӕхӕдӕг амайдзыстут ӕви дзы ныртӕккӕ ис? Нӕхӕдӕг. Ног пец кӕндзыстут? Мӕ дзы фӕнды, цӕмӕй зӕронд... Къӕйтеттӕ куыд уыдысты, афтӕ, нӕ? Ӕмӕ дын иу пец фаг у, йер зӕгъӕм? Фендзыстӕм. Амайгӕ та дын ӕй чи кӕндзӕни? Нӕхӕдӕг. Амайгӕ та нӕхӕдӕг. Бирӕ хъӕуы фӕсивӕд гӕппӕй лӕууынц фӕкӕсынмӕ. Уый цы хсызгон у. Ӕз дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, ома арӕх фӕныхӕстӕ кӕнӕм астӕуккагмӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ, разамонджытимӕ, ӕмӕ уыдоны дӕр фӕфӕнды се вӕрӕн бахӕссын. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, сымахӕн дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр уый дывӕр пайда уаид, уӕ дыууӕйӕн дӕр. Сымахӕн пьесӕамайджытӕ, уыдонӕн та практикон хуызы цавӕрдӕр куыстытӕ. Дӕ зӕрдӕ уыдис ахӕм ӕмгуыст саразын? Уыдис, мӕ зӕрдӕ бирӕ цыдӕртӕ уыдис, ӕмӕ нӕ, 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 куыд зӕгъон, Фӕндтӕ нырма... Фӕндтӕ бирӕ уыди, о, фӕлӕ цӕмӕй сӕм уже ахъуыды кӕнон, уый тыххӕй мӕ мӕ къухты цӕмӕй бахауа, уый хъуыди. Ертасыл ахъуыды кӕндзынӕн. Йӕ хъуыддаг базмӕлыди ӕмӕ тагъддӕр цӕудзӕни хъуыддаг. Ӕмӕ иугӕр базмӕлыди, уӕд дӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ӕххуыс хъӕудзӕни. Фылдӕр цавӕр? Ӕххуыс. Ногӕй та нӕ бон у фӕсидын се ппӕтмӕ дӕр. Чидӕр къухӕй дӕсны у, нӕ? Чидӕр хъӕдӕрмӕгимӕ дзӕбӕх кусы. Чи дӕ хъӕудзӕн фылдӕр ермӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уым, уым тынг бирӕ куысти. Ӕмӕ ер куыд зӕгъут хъӕдырмӕгӕй, уый ахӕм куыстытӕ нӕ бирӕ хъӕудзӕн. Стӕй бафснайынмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй бӕстыхайы сӕр нырма дзӕбӕх у. Ӕви уый дӕр кӕлӕддзаг у? Иуылдӕр нӕ, иуылдӕр нӕ, раст. Ивинаг у уый дӕр? Уӕдӕ, алцыдӕр у ивинаг. Уӕдӕ хӕдзары куыстытӕм чи арӕхсы, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Фӕнды мӕ, цӕмӕй рудзгуытӕ дӕр мӕнӕ куыд зӕронд хъӕдӕй уыдысты, ахӕмтӕ цӕмӕй уой, уый дӕр мӕ фӕнды. Пластикӕй дӕр мӕ фӕнды. Нӕ. Ӕмӕ хъӕдӕй цӕмӕн цавӕрдӕр уддзӕф дзы ис, ӕви дӕ фӕнды бӕстыхай куыд уыди, куыд уыди, афтӕмӕй афтӕ йӕ сног кӕнын? Нӕ? Уый тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ ма дӕ афӕрсон, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уырыссаг хӕрӕфыртты. Нӕ, мӕхӕдӕг дӕн уырыссаг. А, дӕхӕдӕг дӕ уырыссаг. Гаппуатӕй уый Гаппуатӕм ӕрцыдтӕ. О, мӕхӕдӕг та дӕн Тарасова. Тарасова. Иронау куыд фыссут? Тарасова? Тарасон. Уый дӕр цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ афтӕ куы афӕрсынц, ирондзинадмӕ афтӕ ӕмхиц цӕмӕн дӕ, иронау дзурыс, афтӕмӕй та ныры дуджы уый дӕр сусӕг нӕу, бирӕтӕ ӕвзаг дӕр хорз нӕ зонынц, нӕ? Ирондзинадмӕ дӕр уыйбӕрц ӕмхиц не сты, уымӕн ӕмӕ ныры дуг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дугъон бӕхау цӕуы тагъд, ӕмӕ адӕймаг не ййафы алцыдӕр. Ды та дӕ хӕсыл банымадтай ирондзинадимӕ баст цыдӕриддӕр у, уый бахъахъхъӕнын, бацамонын ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнын. Мӕ бон цы суыдзӕн, уый кӕндзыстӕм. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыди афтӕ? Ерӕй куыд зӕгъон, мӕ Нырма ӕрыгон чызг. Уыйбӕрц фӕлтӕрдджын ӕмӕ ацӕргӕ адӕймаг дӕр нӕ дӕ, ӕрыгон чызг, фӕлӕ уӕддӕр архайыс. Уый дын дӕ зӕрдӕйы цӕуы, уый ӕви кӕмӕдӕр кӕсгӕйӕ, хъусгӕйӕ, цыдӕр бамбаргӕйӕ Мӕхимӕ хъусгӕйӕ, ӕрмӕстдӕр. Мӕхимӕ. Мӕ афтӕ рауади мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хабар. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг дӕ хуызӕн сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ, лабораторитӕ, нырдуджы сӕ куыд хонынц, афтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый дӕ уымӕ гӕсгӕ хорз у, уый уӕ разӕнгард кӕндзӕн хуыздӕр уӕвыныл, экспозици хъӕздыгдӕр кӕныныл, хуыздӕр специалистты ӕрбасайынӕн. Хуыздӕр у ӕви нӕ? Уӕдӕ хуыздӕр у. Цӕмӕй? Уый тыххӕй ма ӕрыгон адӕмӕн ис цыдӕр фылдӕр фадӕттӕ, фылдӕр о, цӕмӕй сӕхи искуы фӕкӕной. Ӕз дӕр разы дӕн демӕ ӕмӕ ахӕм гыццыл къахӕн фарста уыди. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй хорз уаид алы районы дӕр. Алы районы дӕр куы фӕзыниккой, нӕ? Ӕмӕ алы районы хӕстӕгдӕр хъӕуты цӕрджытӕ кӕдӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕхи кӕм аирхӕфсой, нӕ? Барӕны-бары цыдӕр зонд кӕм райсой, ахӕм куыд уа. Нырма уал нӕм ныртӕккӕ ис горӕты дыууӕ ахӕм нырыккон сфӕлдыстадон ӕрмадзы. Иу Алагиры районы, уый Цӕллагты мӕсыг ӕмӕ уыдзӕн Ӕрыдоны районы. Ер кӕд дӕ фӕндтӕ дӕу куыд фӕнды, афтӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕ къухы куы бафтой, уӕд дӕ фӕндид алы районы дӕр байгом кӕнын ахӕм бынӕттӕ? Бӕргӕ, ер мӕм иу бон дӕр дзырдтой, уже мӕм дзурынц, ер ам дӕр ахӕм и, ам дӕр ахӕм ис зӕронд скъола ӕмӕ ма цыдӕртӕ. Ер мӕ бон куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр скӕнин, сдзӕбӕх сӕ кӕнин, фӕлӕ Ӕмӕ дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс? Иугӕр дӕ ныфс бахастай, уӕд мӕм афтӕ кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, о. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон? Ныр ды бамбӕрстай, хъуыддӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты, цы къӕпхӕнтыл ацӕуын хъӕуы, кӕимӕ фембӕлын хъӕуы. Ӕмӕ иугӕр алы районы дӕр разынди адӕм, дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзысты ӕмӕ ахӕм бынӕттӕ чи ссардтой, уӕд, чи зоны, Иумӕ сӕ ӕрбамбырд кӕнӕн ис ӕмӕ уыдзӕн канд Фиййаджы былы арт-лаборатори нӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм иумӕйаг. Баиу сӕ кӕнӕн ис дӕ проектимӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Уый дӕр ахъуыдыйаг фарста у ӕви нырма бакусын кӕуыл хъӕуы ахӕм? Бакусын кӕуыл хъӕуы ахӕм. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Иугӕр ахӕм хъуыды фӕзынди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бары-нӕбары хъуыддаг дарддӕр цӕудзӕни. Ӕмӕ иугӕр райдыдтам дзурын ууыл, ома фӕзындысты, фылдӕр кӕнынц, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй ма ме мкусӕджы ӕрмадзмӕ дӕр бакӕсӕм. Уый бацӕттӕ кодта гыццыл афӕлгӕст республикӕйы цымыдисаг бынӕттыл. Табуафси. Зӕронд скъолайӕн ног цард, Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн та ног арт тыгъдад. Дӕллаг Фыййагдоны сӕдӕазы бӕрц цы скъолайыл цӕуы, уый зӕууатмӕ ӕрцыд. Уый базонгӕйӕ амалгӕнӕг ӕрыгон чызг Гаппуаты Маринӕ дыууӕ азы дӕргъы архайдта скъолайы агъуыст бахъахъхъӕныныл. Бӕстыхайы зӕронд дуртӕ ныр дӕр ма сӕ аразджыты къухты хъарм хъуыды кӕнынц. Хъӕуы цӕрджытӕ скъола сӕхӕдӕг сарӕзтой. Реставратортӕ йын йӕ уавӕр куы сбӕрӕг кодтой, уӕд ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ: скъолайы агъуыстмӕ бирӕ азты фӕлӕудзӕн, ӕрмӕст ӕм хъӕуы базилын. Ӕрыгон амалгӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы агъуыстытӕ байдзаг уыдзысты адӕмӕй, ӕрмдӕснытӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕй. Афтӕмӕй скъола суыдзӕн йӕхимӕ канд туристты нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты чи лвасдзӕн йӕхимӕ, ахӕм бынат. Маринӕ йӕ сабибонты цы зӕронд скъолайы кӕрты хъазыд, уый тагъд рӕстӕджы ногӕй байтындзӕн йӕ дуӕрттӕ. Зӕрдӕргъӕвд сылгоймаг дыууӕ азы фӕфыста писмотӕ алы рӕттӕм, скъола цӕмӕй ма фехалой, ахӕм курдиатимӕ. Бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проект дӕр. Тынг ӕй фӕнды ирон адӕмы ӕрмдӕсныйад ӕмӕ аивады хуызтӕ парахат кӕнын, йӕ рӕсугъддзинад ын иннӕтӕн бацамонын, кӕстӕрты та йыл ахуыр кӕнын. Ӕрӕджы фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ ӕмӕ ныр йӕ фӕндтӕ йӕ къухы тагъддӕр бафтдзысты. Цӕгат Ирыстоны та фӕзындзӕн ног зӕрдӕмӕдзӕугӕ, пайдайаг ӕмӕ фӕлладуадзӕн аивадон фӕз. Бузныг Иринӕйӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй фӕзындзӕн иу, ноджыдӕр ма иу фӕлладуадзӕн, ирхӕфсӕн ӕмӕ пайдайаг бынат. Ӕмӕ иугӕр ӕрдӕбон дӕр ӕй бафиппайдтам, республикӕйы сӕргълӕууӕг рахӕцыди дӕ проекты фарс. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбон дӕр ма куы загътон, дӕ бон тагъддӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр кусӕн уыдзӕни. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр цымыдисаг кӕсы. Фарстон дӕ, фӕлӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм уыцы фарста. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома дӕ фылдӕр фӕнды сывӕллӕттимӕ кусын. Нӕ? Ӕмӕ дӕ ӕмбарын цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ цы бауадзай, уый дарддӕр хӕсдзысты ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ хъӕуы сцымыдис кӕнын. Разы дӕ мемӕ? Уымӕ уый уыди скъола. Мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕддӕр баззайа йӕ уддзӕф, нӕ? Йӕ уддзӕф. Ӕмӕ ма цӕуыл ахъуыды кодтон, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй дӕ зӕрды ис, цӕмӕй туристты фылдӕр хай дӕр, кӕнӕ та сӕ кӕцыдӕр хай дӕумӕ цӕуой. Ӕрбацӕуын фенын ирон. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ бон сӕ цӕмӕй уыдзӕн сцымыдис кӕнын? Чъиритӕ кӕндзысты, йе цыхт сахсдзысты, бӕгӕны дӕр сфыцдзысты. Рагон дзаумӕттӕ дӕр дзы уыдзысты. Ӕмӕ бӕгӕны фыцын иу боны куыст нӕу. Кӕм бахсӕвиуат кӕной, ахӕм бынат дзы дӕр дзы уыдзӕн. Ома уый дӕр фӕнд уыдзӕн, нӕ? Йе зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн уый иу боны цыд уыдзӕн ӕви лагеры хуызы? Лагеры хуызӕн дӕр нӕ, фӕлӕ иу боны цыд дӕр нӕ уыдзӕн. Иу бон киномӕ кӕсынц. Нӕ, афтӕ нӕ. Ӕрбацӕ иу бон киномӕ кӕсдзысты, иннӕ бон ныв кӕндзысты. Ӕхсӕвы уым баззайдзысты? Нӕ, ӕхсӕв нӕ. Иннӕ бон ныв кӕндзысты. Кӕй цы фӕнды, чи цы уарзы, уыцы бон иу ӕрбацӕудзӕн. Бамбӕрстон дӕ, фӕлӕ та ногӕй фарста алы бон сывӕллоны ласынӕн уый алкӕй къух нӕ амондзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕндзӕн транспорты бастдзинады фарстатӕ. Нӕ? Цыма мӕ бафӕрсын фӕнды, дӕ хъуыдымӕ базонын фӕнды. Иугӕр туристты кой кӕнын райдыдтам, уӕд ӕхсызгонӕн ныртӕккӕ республикӕйы алы рӕтты рӕсугъд арт-объекттӕ кӕй хонынц, цымыдисаг бынӕттӕ кӕй фӕзынынц, уый. Сымахӕн та уыдзӕн сфӕлдыстадон куыст. Ӕмӕ сымах цы сараздзыстут, цы скӕндзыстут, уыцы куыстытӕ уӕхимӕ баззайдзысты уым ӕви сӕ республикӕйӕн лӕвар кӕндзыстут, цӕмӕй уыдон дӕр фӕфидауын кӕной республикӕйы кӕмттӕ? Йол нӕма ахъуыды кодтам, фӕлӕ нын уыдзӕн иу уат, афтӕ схуыдтам витрина, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чи цы скӕна, сывӕллӕттӕ уыцы уаты уыдзысты. Ер кӕй бафӕнда. Тагъд байдзаг уыдзӕни. О, уӕлдӕр ахъуыды кодтам, уыйбӕрц сӕ цы фӕкӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы дӕр сӕ лӕвар кӕндзыстӕм. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ма скъолайы кӕрт дӕр стыр у ӕмӕ дзы цъӕх нӕу бирӕ ис. Ӕмӕ мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, иугӕр сфӕлдыстады алы хуызтӕ уым уыдзысты ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты, уӕд чи зоны ӕлыгимӕ чи кусы, кӕнӕ скульптурӕтӕ чи кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ чысыл архитектурон формӕтӕ кӕй хонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр дзӕбӕх сфидаудзысты скъолайы кӕрты дӕр, стӕй кӕмтты фӕндӕгтыл дӕр. Бирӕ фӕндтӕ, бирӕ фӕндтӕ. Схъӕр-ма нын дзы кӕн ноджыдӕр иу цалдӕр. Йе зӕгъӕм, зарӕггӕнджытӕ уыдзысты. Ӕрмдӕсныйады ӕмӕ къухтимӕ къухтӕй чи архайдзӕн, уыдон бамбӕрстон. Кафджытӕ, зарӕггӕнджытӕ. Алчидӕр цӕудзӕн, о, сывӕллӕттӕ зӕгъгӕ, кафгӕ чи кӕны. Уыдон кафджытӕм цӕудзысты. О. Алцыдӕр ирон ӕвзагыл амондзыстут ӕви ӕмхӕццӕ ӕвзагыл? Ӕмхӕццӕ. Ӕмхӕццӕ. Чи куыд ӕмбары, уымӕ гӕсгӕ. Чи куыд зоны ацамонын, афтӕ. Дӕ размӕ ахӕм хӕс ӕвӕрыс, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыргӕнгӕйӕ сфӕлдыстадыл, ахуыргӕнгӕйӕ аивадыл ахуыр кӕной ирон ӕвзаг дӕр? О. Ӕви ӕрмӕстдӕр бацамонын дзаумӕттӕ, сӕ мидис, сӕ ахадындзинад? Фӕндид мӕ, фӕндид, цӕмӕй ахуыр кӕной. Йӕ уӕдӕ ӕртӕккӕ нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ сидыс ахуыргӕнджытӕм дӕр, нӕ? Кӕй фӕнды, фадат кӕмӕн ис, лӕвар дӕм кусдзысты? Ууыл дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм. Нырма бӕлвырд нӕма у, нӕ? Хорз дӕ, Марина. Стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй рӕстӕг кӕй ссардтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма дӕ проект куыддӕр ӕххӕст кӕнын райдайа, афтӕ ма бирӕ цымыдисаг ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ма фембӕлдзыстӕм, адӕмӕн дӕр ма иу хатт фехъусын кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дӕм кӕд ныртӕккӕ дӕр исты курдиат ис, чи нӕм кӕсы, уыдонмӕ, уӕд дӕ бон у табуафси фехъусын ӕй кӕнын. Ахуыргӕнджытӕм, аивады кусджытӕм, ныййарджытӕм. Ныййарджытӕм зӕгъдзынӕн, куы скӕнӕм не скъола, уӕд иу уӕ сывӕллӕтты махмӕ ӕрбакӕнут. Афтӕ. Кӕд фӕнд кӕныс байгом кӕнын скъола? Мӕнӕ куыддӕриддӕр бахауа нӕ къухты, афтӕ. Нырма бӕлвырд ницы у, нӕ? Хорз уӕдӕ. Мӕ цӕст дын уарзы, цӕмӕй дӕ проект ӕххӕстгонд ӕрцӕуа, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы не ппӕт дӕр ӕвдисӕн уӕм, ногӕй та иу цымыдисаг, ирхӕфсӕн ӕмӕ пайдайаг бынатӕн. Дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар ӕмӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг, Маринӕ. Ныртӕккӕ та 2 минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Ирон кинематограф чи уарзы, уыдонӕй ма, уыдонӕн ма иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны исынц цыбыр аивадон киноныв «Къона». Цӕмӕй хицӕн кӕны? Уымӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстадон къорд йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс адӕмы базонгӕ кӕнын нӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттимӕ. Ӕмӕ абон йӕ студийы уазджытӕ сты бӕлвырд кинонывмӕ, стӕй аивадмӕ бар чи дары ӕмӕ киноаивады фарстатӕ зӕрдӕрисӕн кӕмӕн сты, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уын сӕ бацамондзынӕн. Хъӕцмӕзты Лазар, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Берозты Алинӕ, театр «Саби» актрисӕ, Лагкуты Спартак, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, продюсер ӕмӕ режиссер, ӕмӕ Хӕмхъоты Дзембат, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист. Алы боны гас нӕм цӕут, ӕмӕ уын бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ мын гыццыл хатырӕй уыд, фӕлӕ ныхас кӕмӕй райдыдтам, Къона, зӕгъгӕ, киноныв, ӕвӕццӕгӕн уал иу-дыууӕ фарстайы йӕ архайджытӕм раттӕм. Лазар, куыд ӕй зонын, ды хистӕры хъазыдтӕ кинонывы, фӕлӕ ма уыдтӕ консультант дӕр уыцы кинонывы. Ӕмӕ дӕ цӕстытӕм кӕсгӕйӕ ныр дӕр бӕрӕг у, кино аивад кӕй ног кӕны, ногӕй та ирон кино парахат кӕй кӕны, уый дӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый дын ӕхсызгон кӕй у. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Куы йӕ фехъуыстон фыццаг, Фатимӕ мӕм фӕдзырдта, Пагӕты Фатимӕ, ахӕм дам, ахӕм кино исӕм, ӕмӕ дам, Тиминӕй фӕндыдис, цӕмӕй дам, фӕнды, цӕмӕй дам, дзы дӕуӕй мӕ зӕн кӕй хъаздзынӕн. Фыццаг дам ал мӕн о зӕгъ. Ома о, кӕд ирон тыххӕй ирон адӕмыл цӕуы, мадам ирон аивадыл цӕуы, ирон мӕнӕ не гъдӕуттӕ куыд уыдзысты. Мӕ куы рцыдтӕн, куы федтон, уӕртӕ Цӕллагты замок кӕм ис, уым, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Куыд истой, сӕ хъуыды дзы бавӕрдтой, сценари куы федтон, уӕд гыццыл хъӕбул мын мӕ хъӕбысмӕ радтой, мӕ дам ӕй хъулӕй ахуыр кӕн. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын, хъулӕй кӕддӕр хъазыдтӕн, уартӕ ма гыццыл куыдтӕн, ӕд мӕ сӕ дӕр мӕм Сывӕллон йӕхӕдӕг радзырдта. Цы, куыд у, ӕмӕ ахуыр кӕны хъазын. Все, зӕгъын, ер бузныг, ер дӕ зӕгъын, афтӕ ахуыр кӕндзынӕн, ды мӕ куыд ахуыр кодтай, афтӕ. Ирон адӕммӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ бирӕ уыдис. Мӕнӕ куы фӕкувынц, уӕддӕр зӕрдӕйы мидӕгӕй йӕ уды лӕгӕн вӕййы афтӕ, нӕ зӕдбадӕн хӕхбӕстӕ. Ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ нӕм ис. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕн сӕ удтӕ рӕсугъд кӕй сты, сӕ лӕгдзинад, сӕ хъӕбатырдзинад кӕй у, уый мӕнӕ нӕ хӕхтӕ куыд сты. Нӕ хъӕбатырдзинад дӕр афтӕ у. Лӕгдзинад, ӕхсар ӕмӕ фӕлмӕн зӕрдӕ. Ӕмӕ йӕ кинонывы дӕр ды хистӕры хъазыдтӕ, театры дӕр хистӕр фӕлтӕры актертыл нымадтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ лӕджы кары дӕр бацыд ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр хистӕр дӕ. Ӕмӕ куы абарӕм, кинойы цы кӕстӕртӕ хъазыди ӕмӕ царды цы кӕстӕртимӕ сӕмбӕлыс, хицӕн кӕнынц? Хицӕн кӕнынц. Хицӕн кӕнынц кинойы мах нӕхи ӕндӕргъуызон дарӕм, театры дӕр афтӕ. Раст ӕмӕ иттӕг хорз, нӕ? Фӕлӕ Ерманы театры цы фӕсивӕд и, уыдон царды дӕр сты рӕсугъд. Ерманы хъӕуты куы вӕййӕм, хъӕуыс-хъӕуӕй схъомыл дӕн Сунжӕйы. Ер Сунжӕйы фӕсивӕд чи сты мӕнӕ сывӕллӕттӕ, уыдонӕн се гъдау сыгъдӕг у. Уым хистӕрӕй тынг ӕфсӕрмы кӕнынц. Уым хистӕры раз нӕ рӕдийы. Ой, йӕ, йӕ рохтыл ын ничи хӕцы, фӕлӕ йӕ бынат зоны. Ӕмӕ ӕгъдау куы фӕамонӕм искӕмӕн, куы фӕзӕгъӕм, мӕн афтӕ уыдис, кӕнӕм мӕн афтӕ уыдис, уӕд ӕй худинагӕн фӕкӕсы, куыд мын ӕй зӕгъы, афтӕ. Алексей, зонын ӕй. Зоны йӕ. Ӕз ма йын уӕлдай фӕдзурын, ӕндӕр ӕй зонынц. Ма уый ӕхсызгон. Ӕхсызгон уӕдӕ. Уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ киноныв дӕр къона кӕй схуыдтам, ӕрдӕбон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы аллегорийӕ схонӕм, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ загътай, къона сты нӕ хӕхтӕ, нӕ зӕдбадӕн бынӕттӕ, ӕмӕ иумӕ хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕры дӕр афӕрсон, Алинӕ, ды дӕр архайдтай уыцы кинонывы. Ӕмӕ ӕрдӕбон иугӕр Лазарь хистӕры кармӕ ахастон, уӕд ды та, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕм. Дӕуӕй кӕстӕртӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ ды ӕмбаргӕ дӕр дӕ. Цы гыццыл сывӕллӕттӕ дзы уыди, уыдонӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, кино дӕр фылдӕр уымӕн ист ӕрцыди, цӕмӕй дӕ карӕнтӕ, дӕуӕй гыццыл хистӕр-кӕстӕр чи, уыдон ма рох кӕной ӕгъдӕуттӕ, нӕ? Ӕмӕ сын ӕмбарой сӕ мидис, сӕ ахадындзинад, цы бынат ахсынц. Ӕмӕ ды кинонывы ахъазгӕйӕ ӕмӕ царды фӕндагыл цӕугӕйӕ, куыд дӕм кӕсы, кинойы куыд у, царды дӕр афтӕ ӕххӕст кӕнӕм алцыдӕр, ӕви уым, мӕнӕрдӕбон куыд загътам, иттӕг раст ӕмӕ рӕсугъд у, царды та гыццыл къуыхцыйӕ? Иттӕг раст рӕсугъд, ома фылдӕр цӕй тыххӕй зӕгъдзынӕн, уым уӕддӕр мах нырыккон дуг нӕ уыдыстӕм. Нӕ фыдӕлтӕ куыд уыдысты, афтӕ ӕвдыстам уыцы нывтӕ. Нӕ дуджы уымӕн уӕвӕн нӕй, цӕмӕй уыцы нывтӕ кӕнӕм нӕ дуджы, уый раст нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ кӕцыдӕр хабӕрттӕ ирондзинадмӕ цы хауы, мӕнмӕ гӕсгӕ Ересы нывтӕ тынг ахуыр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ирон къаба куы скӕнай, уӕддӕр ӕндӕр хуызӕн хатыс дӕхи. Кӕцыдӕриддӕр нӕлгоймаг, сылгоймаг йӕхи раст кӕны, стӕй ӕцӕгӕйдӕр, стӕй йӕхи дӕр цыма мӕнӕ цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕн, уый дарӕс у ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ ма ды куы кӕсай, мах ӕрмдӕсныйад кодтам, мах уӕрстам нымӕт, нӕ? Уый дӕр цӕуыл ахуыр кӕны, кусын куыд куыстой, нӕ, куыд зын куыст уыди, ӕцӕгӕйдӕр. Афтӕ иу бакастӕй зын нӕ кӕсы, фӕлӕ куыддӕрӕй райдыдтам кӕнын, ӕцӕгӕйдӕр тынг зын у. Ӕвӕццӕгӕн, заргӕ дӕр уый тыххӕй кодтой. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр ахуыр кӕнынц нӕ дуджы кӕстӕрты ирондзинадыл, ирон фарныл, цӕмӕй ма рох кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕриддӕр мадзал тынг хорз у кӕстӕртӕн. Ӕз-иу гыццыл куы уыдтӕн, ӕд-иу мӕнӕ, зӕгъӕм, телеуынадӕй федтон спектакль «Моя теща», зӕгъгӕ, мӕ усы мад. Ӕмӕ театрмӕ-иу цыдтӕн, ӕмӕ афтӕ ахуыр кодтон, ирон театр цы у, ирон ӕвзаг куыд хъуамӕ уа рӕсугъд, цӕмӕй йӕ хъуыстон ӕмӕ йӕ зыдтон, афтӕ у рӕсугъд, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕугӕ у, стӕй мадӕлты дӕр ууыл ахуыр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ кӕстӕрты дӕр театрмӕ, ома афтӕ фӕзӕгъынц, не мбары, зӕгъгӕ. Хъуамӕ бамбара, уый нывтӕ куы фена, уӕддӕр бахъуыды кӕндзӕн мӕ кӕцыдӕр рӕстӕгы куы схъомыл уа, уӕд ӕй зондзӕн, ха ирон ныв у, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг ахъаз у. Ома, дӕумӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ цас фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр уыной, уыйбӕрц хуыздӕр у. Ӕмӕ уӕд Спартак дӕу дӕр афӕрсон режиссер, нӕ? Ӕмӕ Дих сӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ис аивадон кинонывы жанр, ис та мӕнӕ нӕдӕр аивадон, нӕдӕр документалон, этнографион дӕр ӕй схонӕн ис. Куыд дӕм кӕсы, цавӕр кинотӕм кӕсгӕйӕ фылдӕр сахуыр уыдзысты фӕсивӕд ирон ӕгъдауыл, ирон традицитыл, аивадон хуызы ӕви мын афтӕ этнографион? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уотӕ дӕр ма уотӕ. Уой туххӕй ма ка художественный кино уарзуй, ка документальный ма кӕд кино ивӕрӕн, уӕд нур гъӕуй же ивӕрун нӕ национальный колорит, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ культурӕ, нӕ айвад размӕ цӕуа, уой туххӕй ма беретӕ нӕ зонунцӕ, куд адтӕй, чи адтӕй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр гъӕуй нур ечи уобӕл баархайун. Ма зӕгъӕм, дӕу фӕндид ахӕм киноныв сисын амонӕн? Ма мах уже цалдӕр социалон роликтӕ скодтан, мӕнӕ Лазар дӕр гъазгӕ кодта национальный колоритти хӕццӕ, кӕми ахур кодтан, ка имӕ кӕсуй, куд ӕхе дарун гъӕуй хестӕри рази. Зӕгъгӕ. Ма уыцы куыст дарддӕр дӕр кӕндзыстут? Кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ алы ӕгъдау дӕр афтӕ цыбырӕй куы бамбарын кӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тагъддӕр бахъардзӕн алкӕмӕ дӕр. Архайдзӕн нӕ бон куыд уыдзӕй, уыцы. Зембатыр, дӕ бон Алинӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ загъта ӕмӕ йемӕ разы дӕн. Аивад ахуыр кӕны адӕймаджы. Ӕмӕ мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, ис бирӕ фӕрӕзтӕ, нӕ кино, театр, хистӕрты хорз зонд чи бацамондзӕн. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ аивадӕн йӕ бон у канд аивадон фӕрӕзтӕй нӕ, фӕлӕ ахуырадон методикӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнын. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнмӕ рагӕй уыди ахӕм бӕллиц театры байгом кӕнын ирон скъола. Афтид театры нӕ, фӕлӕ ӕз раздӕр кӕмӕндӕр афтӕ загътон, мӕнӕ нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ сӕфынц, ууыл дзурынц, фӕлӕ хорз фӕсивӕд нӕм бирӕ и, иронау сыгъдӕг чи дзуры, радзурын чи зоны. Тынг мӕ зӕрдӕ риссы мӕнӕн не взагыл, тынг мӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ загътон, фарӕстӕм къласы, дӕсӕм къласы, иуӕндӕсӕм къласы кӕд гӕнӕн уӕд ирон ӕгъдӕуттыл скӕнӕм иу сахат, фӕуӕд къуырийы мидӕг чи зоны ирон ӕгъдӕуттӕ, ахӕм адӕймаг дзы куыд куса, уымӕ гӕсгӕ да. Театры та бынтон хорз уаид ӕмӕ ахӕм фадат куы уаид ӕмӕ мӕнӕ цӕуынц бирӕ тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм и, тынг бирӕ. Мӕнӕ раджы кинойы иу гыццыл эпизод мын дзы уыдис «Золотая бронза» Беслӕны Найфонты Артуры тыххӕй Олимпиадӕйы травмирован, куыд ӕй зӕгъон, нӕ йӕ уагътой хӕцын, уый та цыдӕр дзы Лазар Ну, Таймуаз у, ӕмӕ йӕ сын куы рысис, ӕмӕ райста бронза. Мӕ скастӕн сывӕллӕттӕ дзы тынг бирӕ хъазы. Хъуамӕ рацӕуа мӕнӕ ӕртӕм сентябры Питеры киностуди мӕнӕ иу ӕртӕ бон размӕ ме уыдтӕн озвучкӕйы. Ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ мӕ цӕстӕй-иу ныхъхъоппӕг сты. Ахӕм гыццыл авдаздзыд ӕмӕ афтӕ хъазы мӕнӕ экраны размӕ мӕ зӕгъын, мӕн ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ куыд фӕзынд уырыссаг непосредственный, афтӕ. Ӕндӕр ӕвзагыл тынг мӕ зӕрдӕ риссы, раст куы зӕгъон, уӕд, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр ма не гъдӕуттӕ чи сты, уыдон раздӕры кинотӕ мӕнӕ ма советон заманы цалдӕр кинойӕ хъазыдтӕн ӕз дӕр ӕмӕ мӕнӕ ахӕм киноты хъазын фӕнды, мӕнӕ куыд уыди «Пишите письма народ кольцо старого шейха», уымӕн ӕмӕ рӕстдзинад дзы ницы ис ӕппындӕр хъуыды кӕны. Ныххатыр мын кӕнӕд, мӕнӕ стыр кинотӕ чи ис, уыдон сериалтӕ нӕ, мӕ удхӕссӕг цӕуын. Ӕппындӕр мӕ мӕнӕ уыцы иу темӕ, уыцы иу сценарий ӕмӕ алы рӕтты ӕрмӕстдӕр. Мӕ нӕ сӕм фӕкӕсын, зӕгъын, цавӕр цы у, зӕгъын. Мӕнӕ куы равдисынц ма советон кинотӕ, ӕцӕг сыгъдӕгдзинад кӕм уыди, сыгъдӕг уарзт кӕм уыди ӕмӕ адӕймагӕн куыддӕр мидӕгӕй хъарудзинад райсы уыцы кинотӕй. Фӕрухсдӕр вӕййы. Фӕрухсдӕр вӕййы мӕнӕ о, сыгъдӕг уарзондзинад цы уый баруд тынг дзӕбӕх, ӕнӕ хӕлд митӕй мӕ ныртӕккӕ кӕй ӕвдисынц, ӕнӕ хиуыдонӕй ӕндӕр Мой дӕр уӕздандзинад у, нӕ? Ну, уӕздандзинад уӕдӕ цы у, фӕлӕ тынг фӕндид ӕмӕ мӕнӕ... Де нкъарӕнтӕ гыццыл кӕмдӕр ӕмбӕхсын хъӕуы. Ныртӕккӕ мӕнӕ мӕгуыр капеккай фембырд кӕн спонсортӕ агурынц, фӕлӕ нӕ республикӕ цасыл дзырдтой, мӕнӕ куыд истой кино, полнометражный, паддзахад дын капек радта ӕмӕ дӕ куыд фӕнды, афтӕ ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Спартак иумӕ базди, иннӕмӕ базди, уый йын радта, капек иннӕ радта. Махӕн ма нӕ ирон дзинад цӕй мидӕг у? Ӕртӕ дын минӕйттӕ мӕ бон бафидын нӕ бахъаздзынӕн. Нӕ мӕ хъӕуы дӕ мин дӕр нӕ кӕддӕм фӕкӕсын хъӕуы, уӕд та бафси. Кинойы рӕзтыл гыццыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ аз фӕзинӕл. Ныр та нын бастдзинад ис Пагӕты Фатимӕимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый пӕтӕн дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ, о, ӕз дӕр ӕй ныртӕккӕ ныр федтон. Кӕд ныртӕккӕ дард ис Ирыстоны нӕй, уӕддӕр рӕстӕг ссардта махимӕ фембӕлынӕн ӕмӕ махимӕ аныхас кӕнынӕн. Фатимӕ, де зӕр хорз. Миййаг уӕм искӕмӕ фарстытӕ куы уа Фатимӕмӕ, уӕд та бафси иумӕйагӕй. Фатимӕ, фыццаджыдӕр дын бузныг. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды дӕ ацы кинонывы режиссер-ӕвӕрӕг. Ӕмӕ дын бузныг ахӕм хъуыды дӕм кӕй ӕрцыди ӕмӕ йӕ кӕй сӕххӕст кодтай, уый тыххӕй. Фӕлӕ Ӕз ӕй зонын, фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъай, уый мӕ фӕндыди. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд сӕрмагондӕй ӕгъдӕуттыл, сӕ мидисыл ӕмӕ сын цы уырыссагау сакральность хонынц, нӕ фӕлӕ дзы цы мидис и ӕмӕ уӕлӕрвтимӕ бастдзинад хуымӕтӕджы кӕй не сты, уый равдисын? Цӕмӕ дӕ бафӕндыд? Фыццаджыдӕр, куыд фӕзӕгъынц, чи ӕрхъуыды кодта, уый тыххӕй аныхас кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕн ис хорз ӕмбал Бзарты Алана. Иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зонынц, уый тыххӕй ма Цӕгат Ирыстоны уый бавнӕлдта ӕмӕ сног кодта нымӕты ууӕрдыны хабӕрттӕ. Раздӕр нӕм уӕвгӕ дӕр ӕй ничиуал хъуыды кодта. Гӕнӕнимӕ чидӕртӕ ма цыдӕртӕ хъуыды кодтой, фӕлӕ сабыргай сӕхицӕн кодтой сӕ хабӕрттӕ. Мӕнӕ Алана ныртӕккӕ куыд сырӕзын кодта уыцы хабар, афтӕ йӕм ничима бавнӕлд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕцӕгдӕр дуне дӕсниад лӕвӕрдӕни. Ӕмӕ Аланӕимӕ афтӕ ныхас кодтам, ӕмӕ загъта, афтӕ мӕ афтӕ фӕнды мӕ, зӕгъгӕ, мӕ дам ӕй схонӕм къона. Стыр киноныв хабӕрттӕ уыдзысты, мӕ дам нӕ фыццаг сери схонӕм нымӕт. Уый тыххӕй ма дам уыцы хабар тынг хорз цӕуы Ирыстоны, кӕдӕй-уӕдӕй, Хуыцауӕн бузныг. Ӕмӕ мӕстӕгдӕр ӕртымбыл стӕм, ӕрӕмбырд стӕм, йӕ алфамбылай иууылдӕр уыдысты мӕнӕ цӕгдӕр ирон дзинад чи уарзы, ирон ӕвзаг чи уарзы ӕмӕ размӕ чи кӕны, ӕгъдӕуттӕ дӕр уыдон иууылдӕр. Зӕгъӕм, йӕ Дзанайты Ольгӕимӕ баныхас кодта ӕмӕ мӕнӕн загъта, сног кодта уый дӕр нымӕты уӕрчыты зарӕг. Кӕддӕр зарыдысты йӕ рӕстӕджы, сылгоймӕгтӕ нымӕт куы уӕрстой, уӕд ӕй зарыдысты. Ӕмӕ йӕ сног кодта, ӕмӕ йӕ хор Арионимӕ архайынц ӕмӕ йӕ зарынц. Ӕмӕ уӕд Дзанайты Ольгӕмӕ дӕр баулӕфыдыстӕм. Мӕ Ольгӕ загъта, ӕнӕмӕнг уыдзынӕн уӕ цуры ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзынӕн кӕддӕриддӕр, куыд афтӕ. Дарддӕр баныхас кодтам Танделаты Розӕимӕ, уымӕн та ис сабитӕ Талаты, кӕд уынимӕ алы хатт дӕр кусы. Зӕгъӕм, бон-изӕрмӕ бирӕ, бирӕ зонынц уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уый тыххӕй мӕ цӕгдӕр тӕккӕ сывӕллӕттимӕ куы нӕ кусай, уӕд нӕ нӕ фӕндаг раст нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг загътай, Фатима, дӕхӕдӕг загътай уыцы хъуыды. Ныртӕккӕ сывӕллӕттимӕ куы нӕ кусӕм, уӕд дарддӕр, чи зоны, фыддӕр фӕндагыл ацӕудзыстӕм, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ мӕ фарста, ацы киноныв фылдӕр истат, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм, ӕви се ппӕты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм ӕмӕ бацамонӕм? Фылдӕр ахуырадон нысанимӕ ӕви афтӕ бӕстӕзонӕн куыд уа? Мӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр. Уый тыххӕй ма фыццаджыдӕр куы бавнӕлдтам, уӕд уӕд ӕй бамбӕрстам, канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма мах дӕр бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонӕм. Кусын райдыдтам, кусын райдыдтам, агурын райдыдтам, кӕсын райдыдтам. Ӕй бамбӕрстам, ӕцӕгдӕр мах дӕр ӕргӕнӕни Зонӕм сӕ, фӕлӕ сыл лӕмбынӕг куы бакусай, уӕд та рацӕй-рабонмӕ дисы бафтӕм ӕмӕ лӕмбынӕг уыцы хабӕрттӕ нӕ зонӕм. Цыдӕртӕ зонӕм, фӕлӕ лӕмбынӕг сӕ нӕ зонӕм. Ӕмӕ сабыргай кусын райдыдтам, мӕ цӕгдӕр афтӕ райрӕзти, мӕ ахӕм киноныв ра, ме рзӕгъӕм цалдӕр боны размӕ равдыстой. Ӕмӕ ис дзы алцыдӕр. Сывӕллӕттӕн дӕр дзы ис ӕрмӕг, хистӕртӕн дӕр дзы ис, цы ссарой, уый. Мах фӕсивӕдӕн дӕр, мах кар фӕсивӕдӕн дӕр афтӕ. Стӕй алкӕцы адӕймаг дӕр дзы йӕхицӕн цыдӕр ссардзӕн. Ис дзы зарӕг, ис дзы мидис, Стӕй дзы ис тынг бирӕ фӕсивӕд. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ирон театры ӕрыгон фӕсивӕд се ппӕт дӕр рацыдысты, мӕнӕн баххуыс кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг зӕгъын ӕз фыццаджыдӕр театралон цӕдисӕн, уый тыххӕй мӕ иууылдӕр сты театралон цӕдисы уӕнгтӕ. Стӕй ма стыр бузныг зӕгъын Уалыты Гивийӕн дӕр уый тыххӕй мӕ тынг зын у ныртӕккӕ ахӕм кинонывтӕ ӕвӕрын цӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕм костюмтӕ дӕр фаг нӕй Ирыстоны. Нӕ истам ахӕм нывтӕ. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм, уый тыххӕй мӕ загъта Алана, цыдӕриддӕр уӕ хъӕуы, Алана ӕмӕ Фатимӕ ирон театр йӕ дуӕрттӕ гом сты. Мӕ немӕ уыди нӕхи курдиатджын хистӕр Хъӕцмӕзты Лазӕр. Бирӕ уарзын мӕнӕн ӕххуыс кодта, уый дӕр немӕ уыди. Стӕй ма немӕ уыдысты театр О, театр Ӕртхуроны уӕнгтӕ дӕр Бестауты Георгийӕн стыр бузныг зӕгъын, уый тыххӕй мӕ немӕ тынг дзӕбӕх бакуыста. Тынг цӕстуарзон лӕппу. Монтажы режиссер уыди Ӕлборты Нина, уымӕн дӕр стыр бузныг. Стӕй кӕцыранӕй истам Цӕллагты мӕсыг нӕ, алчидӕр нӕ зоны, уый тыххӕй ма ӕрыгон фӕсивӕд цӕуын байдыдтой уыцы мӕсыгмӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр цӕуынц, кинонывтӕ дӕр дзы вӕййы, дуне архайд дзы вӕййы ӕмӕ Зауырӕн стыр бузныг зӕгъын, уый тыххӕй мӕ кӕддӕриддӕр йӕ дуар махӕн гом вӕййы. Фатимӕ, фыццаджыдӕр уын бузныг зӕгъдзынӕн уый тыххӕй, ӕмӕ стыр иртасӕн куыст бакодтат. Йӕ Дзанайты Ольгӕ бакуыста зарӕгыл ӕмӕ йӕ сног кодтой, нӕ? Бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр, хъуыды дӕр нал кодтой. Чи зоны, киномӕ бакӕсгӕйӕ, ӕз дӕр ма кӕнӕ мӕ хуызӕттӕ сарӕхсдзысты нымӕты ууӕрдӕн цавӕрдӕр куыст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сӕвзӕры фарста, кӕм бакӕсӕн ис ныртӕккӕ кинонывмӕ? Интернеты йӕ рауагътат ӕмӕ йӕм цавӕр платформӕтыл бакӕсӕн ис? Кӕмыты? Мӕнӕ йын Куыддӕр скӕнӕм премьерӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Афтӕ йӕ интернеты тыгъдады ауадздзыстӕм мӕ гӕнӕнимӕ уе ппӕт дӕр уӕ бон у. Ма йӕ фӕцӕсты кӕнӕм. Стӕй ма мын ӕхсызгон цы уыди, йе рдӕбон Зембат загъта, ома, мах кино афтӕ уарзӕм ӕмӕ Ирыстоныл афтӕ ӕнувыд стӕм, ӕмӕ нӕ алчидӕр разы у лӕвар кусын. Уӕвгӕ, алы хатт лӕвар нӕ рауайы, мӕнӕ йӕ Спартак дӕр хорз зоны, стӕй аивадимӕ баст чи сты, уыдон. Фӕлӕ ды бафиппайдтай, уӕ фарсмӕ бирӕ алыхуызон адӕм кӕй ӕрбалӕууыдысты. Куыд дӕм кӕсы, дарддӕр уыцы фӕндагыл куы цӕуӕм ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ кинонывтӕ куы исӕм, уӕд нӕ фарсмӕ фылдӕр ӕххуысгӕнджытӕ уыдзӕни ӕви уӕддӕр агурын хъӕудзӕн фӕрӕзтӕ, цӕмӕй нӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ дарддӕр амонӕм адӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Президентский фонд культурных инициативӕн. Уыдоны руаджы мӕнӕ Президентский фонд культурных инициатив, стӕй ма иннӕ фондтӕ дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц ныртӕккӕ, тынг ӕххуыс кӕнынц. Уый вӕййы фыццаг къахдзӕф. Мӕ фыццаг къахдзӕф куы акӕнай, уӕд дын дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Стӕй дӕ куыст дын адӕм куы феной, уӕд, куыд фӕзӕгъынц, ӕнцондӕр вӕййы дарддӕр адӕм дӕр агурын, ӕххуысгӕнджытӕ дӕр дын бирӕ фӕзыны. Уый тыххӕй ма дын федтой дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ мӕ дыл ӕууӕндын райдыдтой. Фатима, стыр бузныг дын. Стыр бузныг дын, рӕстӕг нын кӕй ссардтай ӕмӕ кӕй аныхас кодтай махимӕ. Хицӕн бузныг та уый тыххӕй, ӕмӕ нӕм цыбыр скъуыддзаг уӕ кинонывӕй кӕй ӕрбарвыстат, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕм мах ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, смондаг кӕндзыстӕм иннӕты дӕр. Уӕвгӕ, чи фехъуыста ӕмӕ чи бакасти уыцы хъусынгӕнинаг, мӕнӕ рацӕудзӕн ног киноныв, зӕгъгӕ, уыдон ӕм се ппӕт дӕр тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ уын бузныг, адӕмы зӕрдӕтӕ кӕй балхӕдтат, уый тыххӕй. Бузныг, Фатимӕ. Ныртӕккӕ та кӕсӕм скъуыддзагмӕ. Донӕй дӕр ӕй бапырх кӕнӕм. Къахӕй дӕр ыл уӕд рацӕуӕм. Тынгдӕр ма йӕ уӕд рацӕуӕм. Къухӕй дӕр ӕй уӕд ауӕрдӕм. Тынгдӕр ма йӕ уӕд ауӕрдӕм. Хъызлары кӕвдӕ цӕй уарӕг у. Махӕн нӕ фыййау цӕй зарӕг у. Нӕ мад фыййауӕн йӕ хӕдзар у. Ой, дӕуӕррӕйда. Мӕхӕдӕг дӕр ӕм смондаг дӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд рацӕудзӕн, уымӕ. Фӕлӕ мӕхи цавӕр хъуыдыйыл ацахстон, Лазарь, дӕу афӕрсынӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕ дзы бирӕ уыди фӕсивӕд, нӕ? Ӕмӕ абон дӕр цалдӕр хатты бафиппайдтам, Ирыстоны фӕсивӕд хорз сты. Арӕх сыл фаутӕ февӕрӕм, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм кӕстӕртӕм кӕсгӕ, уӕддӕр адӕймаджы цыдӕр циндзинад бацӕуы. Ӕмӕ мӕхи та ус хъуыдыйыл ацахстон, тӕхуды зӕгъын йӕ уым февзӕр. Иугӕр афтӕ дзырдтой. О, ӕмӕ чи зоны, искӕмӕ цымыдис фӕкӕсдзӕн уыцы хъуыды кӕнӕ йыл ахъуыды кӕндзӕн. Ацы сценӕтӕ иуылдӕр истой кинонывӕн. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, йӕ ахӕм центр сараз ӕмӕ алкӕй бон дӕр кӕдӕм у ӕрбацӕуын ӕмӕ мӕнӕ ахӕм исты ма бацархайын исты хъуыддаджы нымӕт кӕнын, худ кӕнын. Бӕргӕ хорз. Бӕргӕ. Ӕмӕ сымах та хистӕртӕ стут, сымах дӕр ӕмбӕлут. Сымахмӕ та куыд кӕсы, куыд хуыздӕр уаид, кӕнӕ цы пайдадӕр уаид, ӕргыцыл къахын фарста, фӕлӕ кинотӕ исын ӕмӕ уым кӕй комкоммӕ ахуыр кӕнын, кӕй та экраны фӕрцы сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, ӕви ахӕм центртӕ байгом кӕнын? Центр хорз уаид, центрӕн хӕрзтӕ хъӕуы. Хорз уаид, бӕргӕ куы уаид, афтӕ ирон адӕм мӕнӕ кружоктӕм куыд кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ Зембат дӕр загъта, ер не хсӕн арӕх вӕййы ахӕм ныхас, ирон ӕвзагыл нӕ зӕрдӕ куыннӕ риссы. Мӕнӕ Фатимӕ куы райдыдта исын ацы кино, Уӕд ома йын ӕз ӕххуыс кодтон, консультант. Йер мӕнӕ бӕхджын ӕрбахызтис ма йӕ уынынц, урс цухъхъайын дӕр ауазӕг, ӕрцыдис ма, бӕхӕй ӕрхызтис ма, йӕ бӕхмӕ нӕ фӕлӕбурдзысты уидонмӕ. Цалынмӕ дӕм йӕхӕдӕг радта уидон, уӕдмӕ уыцы бӕхмӕ вналӕн нӕй. Фӕлӕ дӕм ӕвзӕр дӕ бар дын ӕй кӕны. Йер Фатимӕ цӕттӕ уыдис уыцы хабӕрттӕм. Йер мӕнӕ скъолаты скъолаты куы уаид афтӕ, иу сахат къуыри, мӕй дӕр уӕд иу сахат, фӕлӕ ирон фӕтк, ирон ӕгъдауыл, цӕмӕй афтӕ ӕрбацӕуа лӕг ӕмӕ хистӕр къластӕн кӕнут сывӕллӕттӕн, кӕцыдӕр алы къласӕн дӕр бакӕса, цы уыдыстӕм ӕмӕ куыд уыдыстӕм, уый. Ирон адӕмау уӕлдӕр ма цы уыдис? Ӕмӕ мын цыбырӕй дзуапп радтай. Ӕз дын нӕ загътон гыццыл къахын фарста уыдзӕн. Ер сымах иуылдӕр актертӕ, нӕ? Ер зӕгъӕм, цӕуылнӕ у уӕ бон ёсы иу сахат сывӕллӕтты уӕ бӕрнмӕ райсын? Ӕмӕ скодтат ирон дзаумӕттӕ, театры реквизит куыннӕ и, нӕ? Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ исты инсценировкӕ сараз ӕмӕ сын афтӕ театралон хуызы бацамон, куыд кӕнгӕ у, уый. Гуыбиаты Хъазбег иу рӕстӕджы скодта театры ирон театры ахӕм кружок. Ӕрхуыдтам сывӕллӕттӕ. Гыццылтӕ астӕуккӕгтӕ ӕмӕ бӕрзонддӕр чи уыдысты, афтӕ уыдоны. Ӕмӕ цалдӕр лӕппуйӕ бавнӕлдтам, актертӕ, мӕ-иу мӕнӕ кружок куыд уыдис, афтӕ ӕрмӕст лӕвар, ӕрмӕстдӕр-иу театрмӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ сцены речь, аив дзурын иронау, сцен движение, стӕй гыццыл сценӕты хъазыдысты, дзурын сахуыр сты, обрӕзтӕ сахуыр сты, сывӕллӕттӕ. Абон дзы бирӕтӕ рӕгъмӕ рацыдысты, чи дзы Мӕскуымӕ ацыдис, ахуыр кӕнынмӕ чи кӕдӕм, чи кӕдӕм. Сӕ уды уыди. Мӕ куы загътам афтӕ, сӕ ныййарджытӕ-иу семӕ ӕрбацыдысты. Пожалуйста, иу лӕг райста ӕмӕ сарӕзта. Гъер мах дӕр афтӕ Уый у, фӕлӕ уый фылдӕр актеры дӕсныйадимӕ баст уыди. Ӕз та, мӕн та фӕндид, цӕмӕй актертӕ исты ӕгъдау равдисой ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ куыд архайой. Уый дӕр уыдис. Уый дӕр дзы уыдис. Именно ирон цӕмӕй цыдис. Ой, это хауи дзы ӕвдыстам. Спартак, дӕу та нӕ фӕнды фӕсивӕды афтӕ исты ӕрбангом кӕнын, дӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон дӕ ӕмӕ дӕ карӕнты сӕмбырд кӕнын, уыдонӕн дӕр исты бацамонын, уыдонимӕ искуы бацархайын, мӕнӕ кинойы куыд равдыстой, ахӕм исты ӕгъдауы. Фӕндуй, куд нӕ фӕндуй, фӕлӕ раст зӕгъгӕй, ӕз хестӕр нӕ мадӕн, цӕмӕй ӕригон фӕсивӕд. Кӕмӕндӕр хистӕр дӕ. Фӕлӕ нӕхе гъуддаги медӕги мӕнӕ кино ку фӕййесӕн, мӕнмӕ хъӕбӕр берӕ ӕригон фӕсивӕд фӕгъазунцӕ актерский дӕсниад кӕмӕ вообще дӕр нӕй. Ка нӕ ахур кодта, сувӕллӕнттӕ дӕр мӕмӕ фӕууй. Беретӕ мӕмӕ ӕрбадзорунцӕ, ӕмбӕлуй мах фӕндуй уӕ кинойи гъазун. Ма син фӕзӕгъун, табуафси рацотӕ кӕд уин уайа, уӕд архайдзиан. Ма мӕ бон кӕмӕн ӕй, уомӕн ӕххус кӕнӕн. Ӕма дӕу уӕддӕр фӕнды аивадон куыст кӕнӕн ӕви ӕгъдауимӕ баст? Ӕвдисӕг. Ну, мӕн раст зӕгъгӕй кино есунмӕ вот аивадимӕ. Фӕлӕ ӕгъдау ба мӕнмӕ гӕсгӕ гъӕуй, цӕмӕй хестӕртӕ ӕвдесунцӕ. Потому что хестӕр ӕй хестӕр, етӕ фулдӕр зонунцӕ махӕй уӕлдай. Мах ба нӕ бон че у архайдзиан, саразилӕм. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ахӕм кинонывтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый, нӕ? Цӕуы, мах дӕр исты кӕндзыстӕм, кӕд мӕнӕ Нӕ бон суа, Лазарӕй зон. Ахъуыды кодтон, советон рӕстӕджы кинематограф куы райсӕм, ирон кинотӕ, нӕ, ӕрдӕбон Дзембат дӕр загъта, алы кинонывы дӕр уыди цавӕрдӕр ӕгъдау ӕвдисӕг. Кӕд афтӕ комкоммӕ дзургӕ нӕ уыди, фӕлӕ кӕм хистӕр кӕстӕры ахадындзинад, кӕм уазӕгимӕ, хохаг, нӕ, по следам Карабейра, цыфӕнды кинотӕ дӕр куы райсӕм, уӕд. Фӕстӕдӕр ныры дуджы фӕзындысты рагон, ӕрцы се ппӕт дӕр не рхъуыды кӕндзынӕн, хохаг, эхо ветра, дымгӕйы узӕлд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ма загътай ахӕм хъуыды, мах ӕхца нӕ хъӕуы, мах лӕвар дӕр кусдзыстӕм. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ ӕнувыд стут кино аивадыл ӕмӕ ирон ӕгъдауыл, ӕмӕ уӕ фӕнды Ам дӕр та ирондзинад чи у, уый, нӕ туг чи у, уый, фӕлӕ мӕнӕ куыддӕр Марат Мерден фиста кино, нӕ рацыди цӕмӕдӕр гӕсгӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ бон бафидын у фӕйнӕ 6 мины. Мӕй кусдзыстӕм. Бекмӕзты Ӕхсар, Бытъӕты Роберт ӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ бакастыстӕм ӕхсӕрӕфты. Уый то дын куыд у мах нӕ зӕгъӕм, зӕгъгӕ. Бехсой ӕмӕ тӕй дын мӕлын, зӕгъгӕ. Мӕ диссаджы кино систа Тлаттаты Бексолтан дӕр, фӕлӕ куыд зӕгъын, цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ рауади. Мӕн ма цы зӕгъын фӕнды, ӕртӕккӕ алы сывӕллон дӕр актер у. Уымӕн ӕмӕ мах камерӕйӕ бирӕтӕ тӕрсгӕ кӕнынц. Уӕртӕ иу хорз актер уырыссаг театры ӕмӕ дыгурон театры Тогойты Антъон, нӕ республикӕйы адӕмон артист. Ӕмӕ, дам, Антъон исты ма ныррадзур. Нӕ, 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 камерӕ ма фенын кӕн. Ахъуыды кӕн, уӕртӕ Дзембатмӕ фӕдзур. Дзембат причем ды хъазыдтӕ мӕнмӕ зӕгъын, уымӕ, дам, ды мӕн тыххӕй радзурдзынӕ. Мах сӕрмӕ кодтам камерӕйы, ныхас дӕр дзы нӕй. Мӕ фыццаг камерӕ сфедтон третий курс фӕстӕмӕ нӕ Гаспарянцы переход, стӕй пишите письма. Мӕ уӕддӕр фӕлӕ хъуамӕ актер ма хъуыды кӕна, уырдӕм кӕсгӕ ма кӕн, ма хъуыды кӕн, мадам цӕстӕй кӕсы зӕгъӕ стыр камерӕ. Тӕккӕ гыццылтӕ сты мӕ цы адӕймаг уӕвгӕ дӕр афтӕ нӕ кӕны. Сывӕллӕттимӕ та тынг, мӕнӕ Питеры Фатимӕйы мӕ уыдыстӕй мӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Мӕн ацы фильмы цалдӕр кинойы цалдӕр уыди ныхасы дыууӕ анекдоты цыбыр загъдӕй. Ӕмӕ сывӕллон мӕнӕ бирӕгъты Аланы фырт. Ӕмӕ куыддӕр-иу нӕ интонаци загъта режиссер Игорь Сергеевич афтӕ, афтӕ кодтой, это не народ. Это вообще каждый первый у них талант. Да, да. Он потом и снимал этот фильм здесь, уырыссагау рацыд. Уый тыххӕй истам ӕмӕ ӕркастысты, цы у Ирыстон, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕрдзы кой нӕ кӕнын, ам ратӕ кодтой. Ратӕ иууылдӕр загътой, вот там квартирауай кӕнин Питермӕ, ам рацӕридзгӕ мӕ зӕн, хо, хӕхты зымӕджы куы фӕис куыд у, зӕгъгӕ, афтӕ. Мачи хас кӕн дӕ фӕсивӕдӕй, тынг дзӕбӕх фӕсивӕд дӕм и, фӕлӕ сын амонын хъӕуы, амонын. Ныртӕккӕ мах фӕзӕгъӕм, махӕн нӕ амыдтой. Раст куы зӕгъон, ӕз ницы хъуыды кӕнын, ас сывӕллон стӕм, нӕ мад, нӕ фыдӕн, ӕмӕ мын исты загъта, нӕ мад уый бакой бакӕ. Ахӕм рӕстӕг уыди, ахӕм. Сӕхи хъуыддӕгты О, уӕдӕ кӕсыс мӕ дӕ фыд куыд кӕна, афтӕ фӕрӕт райстай, дзӕбуг райстай. Ӕртӕккӕ ма уӕдӕ ӕз ахӕм дӕр байгом кӕнин, мӕ мӕнӕ ӕрбакодтай лӕппуты фӕнды нӕ дзӕбугимӕ архайын хрӕхимӕ исты йын дӕлӕ ахӕм фынг скӕнын кӕны. Иуӕй-иу нӕ ирондзинад дӕр Уый дын ныртӕккӕ бацамондзынӕн. Мӕнӕ уӕ тӕккӕ размӕ чи уыди, Гаппуаты Маринӕ, уый дӕллаг Фиагдоны фиййаджы былы гом кӕны скъола ӕмӕ дзы уыдзӕн алыхуызон ӕрмӕдзтӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг куы загъта, кӕй фӕнды кусын, уый табуафси йӕхи ма бавгъау кӕнӕд. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн бацамондзынӕн. Цы зонын, кастын ӕм, ӕз дӕр цы зонын, йой, фӕйнӕг дӕр мӕм ис, зӕгӕл дӕр мӕм бирӕ. Баныхас кодтам. Ӕхсӕз зӕгӕлӕй ис бандон акӕнын, ӕхсӕз зӕгӕлӕй фылдӕр. О, ӕхсӕз зӕгӕлӕй фылдӕр мӕ нӕ хъӕуы. Ӕрмдӕсны. Дӕ ныхас дын гыццыл байсынӕн бахатыр кӕн. Ныртӕккӕ мӕ фӕнды, цы зӕгъын, киноныв ӕгъдау амонӕг уыди, ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕн цас арӕхдӕр амонӕм, уый бӕрц хуыздӕр у. Фӕлӕ ма йын ис иу нысаниуӕг. Мах нӕхӕдӕг цы зонӕм, уый иннӕтӕн дӕр хуыздӕр бацамондзыстӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ та фылдӕр туризммӕ здӕхтыстӕм. Ӕмӕ туризмыл куы дзурӕм, уӕд ме мкусӕг Къацты Иринӕ сарӕзта гыццыл ӕрфарст, кӕддӕра республикӕйы цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ цы нӕ фаг кӕны. Цымыдисаг уӕм кӕсы? Цы дзуапп радтой ма? Табафси, уӕдӕ сӕм иумӕ байхъусӕм. Махӕн Мадам куыд кӕсы, цавӕр туристон объекттӕ нӕм нӕ фаг кӕны? Алцыдӕр нӕм ис, алцыдӕр нӕм дзӕбӕх у. Ӕцӕг нӕ фаг кӕны уазӕгдӕттӕ, сывӕллӕттӕ хъазӕн бынӕттӕ, ауон нын нӕ фаг кӕны. Алцыдӕр фаг у. Мадам куыд кӕсы, Ирыстоны цавӕр туристон объекттӕ нӕ фаг кӕны? Цавӕр объекттӕ нӕм ис, фӕлӕ нывылгонд не сты. Адӕм кӕдӕм ӕрбацӕуой, уырыссагау услуг нет, не организовано вот это. Если бы были услуги на должном уровне, уӕд ам бирӕ цыдӕртӕ ис равдисынмӕ цы бӕззы, фенын адӕмӕн ӕхсызгон кӕй уаид, цымыдисаг. Алзӕр фаг кӕны. Куыд кӕсы, Ирыстоны цавӕр туристон объекттӕ нӕ фаг кӕны? Гостиницӕты адӕмӕн ӕрбацӕуӕг адӕмӕн цы равдисӕн, уый нӕм тынг гыццыл и. Нӕ хӕхты йеддӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ нӕм тынг гыццыл и. Бирӕ рӕтты уыйбӕрц дӕттӕ нӕй, махмӕ цас и. Мӕ сӕ былгӕрӕттӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ хорз арӕзт не сты. Нӕ фӕстагмӕ цы нӕлгоймаг дзырдта, уый махимӕ иузӕрдион у. Фӕнды, цӕмӕй фылдӕр цыдӕртӕ уа республикӕйы. Нӕ? Йер зӕгъӕм, хӕрзцыбырӕй нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ мӕ уӕ хъуыдытӕ базонын фӕнды. Цы мадзӕлттӕ саразын хъӕуы республикӕйы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд фылдӕр ахуыр кӕной традицитыл, культурӕйыл ӕмӕ йӕ зоной? Ницы хъӕуы. Дӕ адӕмы уарзын дӕр дӕ ницы хъӕуы. Бынаты куы сбадай, уӕд дӕ адӕмы уарз. Ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Туризм дӕ хорзӕхӕй. Туризм кӕм вӕййы, дуканитӕ, ӕндӕр адӕм кусынц, хца хӕссынц адӕм, куы рцӕуой республикӕмӕ хца хӕссынц. Йе скъолайы дӕр афтӕ, скъола кӕмдӕр рызгъӕлди, штукатуркӕ скалди, сывӕллонӕй уыны дӕлӕмӕ куыд чъизи у, мӕ нал хъахъхъӕны. Фӕлӕ ма иу хатт бафснайут, уыцы къапеккӕ ссарут, бафснайут, скъола дӕр срӕсугъд кӕнут, балинца дӕр срӕсугъд кӕнут, уӕд адӕм нӕ чъизи кӕндзысты. Уыцы сыгъдӕг йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъдзӕнис, мӕ счъизи кӕна. Ирон хъӕбул чи у мӕ ирон Ирыстоны чи схъомыл ис, фӕнды наци дӕр уӕд. Уазӕг та уымӕ кӕсгӕ уый дӕр йӕхимӕ хъусдзӕн ӕмӕ йӕхиуыл хӕцдзӕни. Алинӕ, дӕумӕ та ды аивадон кусӕг дӕр дӕ, ныр кинойы дӕр дӕхи бафӕлвӕрдтай, традицитӕ бӕстондӕрӕй базыдтай. Дӕу та куыд фӕндид? Афтӕ кинойы руаджы ӕви ӕрвылбоны царды цавӕрдӕр фӕстӕ саразын? Мӕнмӕ гӕсгӕ алывӕрсгӕй хъӕуы архайын, уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ тынг зын дуг у национ аивад цӕмӕй бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй мӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕмдзу кӕнынц дугимӕ, техникон фӕрӕзтӕ ивынц размӕ, ӕмӕ уый тыххӕй алывӕрсыгӕй дӕр хъӕуы кусын, уӕд дзы уыдзӕн апп дӕр. Стӕй мӕм гӕсгӕ фылдӕр хъӕуы куыд хистӕртимӕ, афтӕ кӕстӕртимӕ, цӕмӕй ӕмдзу кӕной иумӕ. Мӕнӕ кинойы куыд уыди, О, мӕ уӕд куыст дӕр мӕмӕ гӕсгӕ рӕвдздӕр цӕудзӕн размӕ, стӕй ирон национ мӕмӕ гӕсгӕ цы хъӕуы бамбарын, нӕ телеуынадмӕ кӕсдӕн, нӕ дуджы ис цӕрӕн, куыд дӕ фӕнды, афтӕ, ома дугимӕ ӕмдзу кӕ, фӕлӕ ирондзинад, ирон ӕгъдау уымӕн дӕр ис бынат, мӕ ма рох уарзай. Кӕрӕдзимӕ тынг дзӕбӕх фидауынц. Спартак, дӕу дӕр афӕрсон сфӕлдыстадон кусӕг ӕмӕ режиссер. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ тагъддӕр ахуыр кӕной, уӕвгӕ ныры дуджы кой дӕр хуымӕтӕджы не скодтам. Куыд исын хъӕуы нырыккон хуызы ӕви классикон традицитӕм гӕсгӕ? Мама уотӕ кӕсуй, ма нуриккон хузи гъӕуй есун, уой туххӕй ма Енор фӕсевӕд сӕ фулдӕр бадунцӕ интернети, зонетӕ, Инстаграм, ТикТок, Ютуб. Ма уоми хъӕбӕр берӕ кӕсунцӕ ечи роликтӕ. Ма гъӕуй фулдӕр есун уӕхӕн цубур роликтӕ, кинотӕ дӕр цубур кинотӕ, кӕми ес ӕгъдау, нӕ культурӕ, нӕ айвад, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ фулдӕр уинонцӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ. Ома, цыбыр формат кӕй хонынц, уый, нӕ? Зембатты та цы зӕгъдзынӕ? Ӕз тынг цыбырӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ацы фынг саразынмӕ хъӕуы фадат, ӕмӕ сывӕллӕттӕн, фӕсивӕдӕн фадат куы нӕ уа, ӕрмӕст уӕд дзы дис рауайдзӕн. Хиуыл сахуыр кӕнын хъӕуы, ӕнӕуи та гьай туризм дӕр хъӕуы, ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй, уадз мӕ уыной, мӕнӕ самолет тахтӕн рӕзы Питерӕй. Мӕ 180 бадынц ӕмӕ дзы Фатимӕ йеддӕмӕ зонгӕ нӕ уыди. Иннӕтӕ иуылдӕр махмӕ цыдысты улӕфынмӕ. Мӕ хорз у. Ома, цыбыр дзырдӕй хъӕуы фадӕттӕ аразын. Уӕдӕ фадат алцӕмӕн дӕр фадат хъӕуы. Емӕ уӕдӕ чи нӕм хъусы, уыдонмӕ сидӕм ӕмӕ курӕм. Фадӕттӕ раттут, ӕндӕр чи архайа, чи куса, лӕвар дӕр разы сты. Ахӕм адӕм тынг бирӕ ис ӕмӕ кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзысты. Йӕ ахӕм ӕхсызгон ныхасыл нӕ программӕ фӕци, се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорз амӕндтӕ уӕ хай, хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.